Ok, lub sij hawm no nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsis has cov tuaj rau huv Messenger los cov tuaj rau huv Zoom los cov tuaj rau saum huab cua txhua leej txhua tug. Cov peb rov qab lug saib txuj lug caj sas, txuj lug nyaj lug kub ntxiv txuas moog, es peb suav dlawg sib cog nyeem ua ke na. Nyob rau phau ntawv Yakaunpaus tshooj 2 nqe 1 los yog James tshooj 2 nqe 1, mas nws has le nuav peb yuav nyeem ua ke tso. Kuv cov kwv tij ntseeg, peb tug Tswv Yexus Khetos tug Cawmseej, kws yog Vaajtswv lub hwj chim ci ntsaag ab luj kawg nkaus. Txij thaum koj txuj kev ntseeg kev ruaj sab nyob rau huv nws, tsis xob saib rau ib tug tuab neeg has tas tseem ceeb dlua tug tod. Yog ib tug tuab neeg tuaj rau huv koj pawg ntseeg, es nws ho coj nplhaib kub hab naav khaub dluag zoo, es tub lub sij hawm ho muaj ib tug tuab neeg tuaj naav khaub dluag qub qub le. Yog has tas koj qha qhov kws koj fwm hab saib taug tug tuab neeg kws nws naav khaub dluag zoo zoo hab has tas, ca le lug hab nyob rau ntawm qhov chaw zoo nuav. Tab sis koj has rau tug pluag, ca le sawv twj ywm ntawm ko, los yog ca le nyob quas tsawg puab ceg lug rau huv aav. Puas yog koj nuav tsis xaav tas ib tug nuav tseem ceeb dlua tug tod los? Tej yaam zoo le nuav mas nwg yog xaav txug kev txaug kev txhum, yog kev txaug kev txhum. Ca le noog kuv cov phooj ywg los yog kuv cov kwv tij ntseeg, Vaajtswv xaiv tug kws nwg pluag nyob rau lub nplaj teb nuav lug txais txuj kev ntseeg kws nplua nuj. Lub teb chaws dlawb huv yog ntuj ceeb tsheej, nwg yog puab tug. Yaam kws Vaajtswv tau cog lug tseg rua cov kws nwg hlub. Koj tsi qha los yog koj tsi fwm txug cov tuab neeg pluag, mas nwg tsi yog tug tuab neeg kws nplua nuj es nwg yuav ua kuas nyuaj rua koj hab yuav coj, tau plag kuv rov qab nyeem dlua na. Yog has tas, nyob rua ntawm tshooj 1 nqe 6 na, yog yug tsi qha yug qhov kws saib taug puab rua cov pluag, mas nwg puas yog cov tuab neeg muaj kws ua rua koj nyuaj hab yuav coj koj moog rua tsev has plaub? Puab has lug tawm tsaam lub npe tug Cawmseej hab nwg yog tug Cawmseej, yog tug kws hu koj. Koj ua tau yog, ua tau zoo thaum kws koj fwm txug txuj lug dlawb huv kws tau has tas, koj yuav tsum hlub kwv tij zej zog ib yaam le koj hlub koj tug kheej. Tab sis koj ho saib rua ib tug tuab neeg es nwg tseem ceeb dlua lwm tug, ces koj tub yog ua kev txaug kev txhum lawm. Hab ntawm txuj cai has tas koj tau ua txhum lawm. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txuj lug. Tshooj 2 nqe 1 txug nqe 9, es peb muab tso li no peb ho lug tham rau qhov no ntxiv tso. Qee zag peb kuj paub, qee tug kuj paub, ntau zag peb xaav has tas peb paub Vajtswv txuj lug zoo kawg le, tab sis peb tsis ua, ces nwg yog peb tsis paub no. Yog tus kws nwg paub lawm, nwg tsis ua, ces yog nwg rov qaab dlaag nwg hab nwg tub poob rau kev txaug kev txhum lawm. Yog tus tsis paub le tsis tau nov dlua tsis ua, tus ntawd yooj yim, Vajtswv yuav zaam yooj yim heev rau nwg. Tab sis yog kuv tub paub Vajtswv txuj lug zoo, kuv tub nyeem, kuv tub pum es kuv tseem tsis coj tsis ua, Vajtswv puas zaam txim yooj yim rau kuv, hab Vajtswv puas txaus sab rau kuv? Peb tig lug xaav na yog. Mas nwg txhais, peb yuav rov qaab lug nyeem dlua lwm ob lug txhais dlua yom. Nwg txhais has tas, kuv cov kwv tij ntseeg, peb tug Tswv Yexus Khetos yog tug Tswv kws lub fwj chim luj kawg nkaus ci ntsaag ab. Peb yeej paub has tas Tswv Yexus yog Vaajtswv, Tswv Yexus yog peb tug Tswv no yog. Mas lub fwj chim kws Vaajtswv muab rau nwg, Vaajtswv muab taag nrho rau nwg. Nwg lub fwj chim ntawd luj kawg nkaus hab nwg ci ntsaag ab no yog, nwg qha le ntawd rau kuv rau koj. Mas nwg qha ntxiv has tas txij thaum kws koj txuj kev ntseeg nyob rau huv nwg. Peb coob leej ntau tug, peb tsis paub has tas Tswv Yexus muaj fwj chim luj npaum le caag. Tswv Yexus, txij thaum kws peb lug ntseeg nwg ne, peb txuj kev ntseeg nyob huv nwg ho zoo le caag. Thaum peb tsis tau ntseeg ne, ho zoo le caag, nwg yeej muaj theem kws txawv. Yog le ntawd, yog peb lug los peb nyob le qub xwb no ces peb txuj kev ntseeg tsis nyob rau huv tug Tswv Yexus yog. Vaajtswv mas yog koj nrhab nwg npaum le caag mas nwg nyob nrug koj, nyob ti koj, nyob huv koj ntau npaum le ntawd. Vaajtswv lub fwj chim ntawm tug paab nyob huv peb. Vaajtswv nrug nraim peb lawm yog. Peb puas paub le hov, peb puas hnov has tas Vaajtswv nrug peb mas? Thaum kws peb thov Vaajtswv na, kuv qha rau mej, yog thaum kws yug thov Vaajtswv txug theem kws koj muab taag nrho koj lub hlwb, txuj kev xaav, koj lub sab lub plawv tso taag nrho rau nwg na, thov tag tag, yaam quaj tu sab nrho, lub kua muag lub ntau lub, koj yuav txhum caug, koj yuav sawv ntsug ua le caag los tsis ua caag. Saib peb lub sab lub plawv puas nyob ntawm Vaajtswv tag tag, saib ntsoov rau Vaajtswv tag tag, sau taag nrho koj tus kheej rau ntawm Vaajtswv tag tag, peb cev nqaj dlaim tawv nyob le nuav. Tab sis peb tug ntsuj plig hab Vaajtswv nyob ua ke lawm, peb puas paub le hov? Nwg nyob ua ke lawm. Mas yog le ntawd, thaum ntawd lauj, koj txhaj yuav paub has tas Vaajtswv puas nyob ntawm koj ib sab. Koj yeej hnov na, tsis yog tsis hnov. Thaum Vaajtswv nyob ntawm koj ib sab, Vaajtswv nrug koj nyob, los yog cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej lug rau ntawm koj, vim yug lub suab quaj lub suab nca, yug cov kua muag dlwg lug, Vaajtswv saib ntsoov na. Txhob xaav tas Vaajtswv tsis pum, mas muaj cov tim tswv nqeg lug paab yug ua dlej ua num nrug yug tug ntsuj tug plig, peb yeej hnov na. Koj yeej muaj qhov txawv le, koj yeej hnov le ntag, tsis yog ntsag tu na. Peb puas tau muaj le hov, peb cov nyob ntawm nuav na? Yog tas leej twg muaj no ho teb saib yom. Mej puas tau muaj le hov le hab? Yog tsis tau muaj no tes peb tseem tshuav nyob dleb lawm yom. Mas peb teb saib leej twg yog tus kws muaj, leej twg yog tus kws tsis muaj. Leej twg teb los yeej tau le na. Kuv xaav, Ntu twg yog yus nrog rog Vajtswv sib raug zoo thiab yus thov Vajtswv nquag nquag thov Vajtswv tas li no ces thaum uas hmo ntuj thiab thaum yuav kaj ntug ib tag hmo ntawd no ces zoo nkaus Vajtswv nyob ces yus, yus yeej hnov Vajtswv chim los, thov Vajtswv ces yeej hnov yus ob txhais tes kub ho yeej hnov kub lug ho zoo li hais tias, zoo li yus kua muag los yeej si lawm li ho yog ntu twg yog yus tsis nrog Vajtswv sib raug zoo, yus txawm deb Vajtswv ces zoo nkaus Vajtswv txawm deb yus thiab na. Ok. Vam Meej, puas tab koj has peb lus dab tsi os, kuv hnov tsis tshee. Es koj muaj dab tsi tawm lus has tau mas Vam Meej. Ok, kuv rov qab lus has txug qhov puas tab os, kuv has tas thaum peb thov Vajtswv kawg nkaus li hos mej puas hnov dab tsi los thov tag nyob ntsiag tu tsis muaj dab tsi, tub lub sij hawm kws yus thov Vajtswv hov xwb os. Mej puas hnov dab tsi? Yus puas paub has tas Vajtswv nrug yus nyob ntawd, Vajtswv cov tub txib nrug yus nyob ntawd hab? Peb puas tau muaj qhov hov? Coob koom siab thov no los yog lub sij hawm twg koj thov rau ib tug neeg uas nws cheem tsum kev thov Vajtswv na yom, thiab yus thov rau yus tus kheej na, lub sij hawm koj thov Vajtswv, koj thov, thaum koj los pib thov mas nees nkaum tsis xwb xwb tsis li, tab sis mas kuv tsis paub ntawm lwm tus, tab sis kuv tus kheej kiag no ces kuv thov no ces, kuv thov Vajtswv no ces lub sij hawm uas thaum kuv thov txog nrab kiag na ces kuv yeej hnov tau tias kuv tus kheej no mas koj ib tug hnov tau tias koj lub siab muaj qee zaus ces koj lub siab yeej xyiv fab hlo ho koj lub siab xyiv fab hlo ho rau koj cia li muaj qhov kub koj lub cev tuaj, ces ua rau koj cia li mloog tau tias zoo nkaus li muaj ib qho dab tsi nws zoo li lub hluav taws nws nyob hauv koj na, es nws tshawb koj lub cev tuaj mus. Ho yog lub sij hawm koj thov rau tus neeg uas nws muaj kev cheem tsum no ces muaj tej tug thiab muaj qee lub sij hawm kuv thov no ces kuv hnov tau tias tej thaum koj thov rau tus neeg ntawd ces ua rau koj cia li pom tau hais tias nws muaj kev xyov zoo cas thiab, tab sis ntawm kuv tus kheej ces kuv thov rau nws ces kuv cia li hnov tau tias cia li muaj lub siab hlub nws los yog yus cia li muaj qhov mob hauv yus lub plawv tuaj na, yus thov rau yus kua muag tam mab poob tau na, nws zoo ntawd na. Ok, yog peb txhua tug nyag txawv lawm nyag me ntsis yog nws nyob rau thaum peb nrug Vajtswv sib tham ho peb puas sau tag nrho peb tus kheej. Hab thaum peb nrug Vajtswv sib tham peb thov Vajtswv mas txhob pub muaj suab ub suab nuav. Peb ua li ntawd Vajtswv chim rau peb os, vim peb tsis fwm Vajtswv na. Peb thov Vajtswv rau ib yaam tsis mas nyob ntsiag tu txhob muaj ib yaam dab tsi lug nrov lug taab kaum kag li, mas peb txhad li nrug tau Vajtswv. Qhov thib ob, thaum kws koj ntseeg, koj ruaj sab koj txuj kev ntseeg koj muab tso rau huv nws, koj nrug nws sib tham kawg sab kawg plawv. Mej hu nkauj, thaum mej hu nkauj qhuas Vajtswv na, mas kuv has li nuav, thaum peb tso suab paaj nruag npig npig npoog npoog mas lub suab hov lom zem qab zib rau peb lub qhov ncauj, tab sis nws tsis yog Vajtswv seem na, nws tsis yog. Thaum kws Vajtswv lub hwj chim yuav lug roog koj ua rau koj lub suab hloov hlo, yog peb hu tsis nrug suab paaj nruag, mas koj hu kawg sab kawg plawv thaum Vajtswv yuav muab koj lub suab hloov hlo. Koj nug koj yeej txawv lawm na, mej sim os, txhob nrug suab paaj nruag. Suab paaj nruag yog lom zem rau ob lub qhov ntsej, lom zem rau saab cev nqaij dlaim tawv, tab sis nws tsis caj sa, nws txuas tsis tau rau ntawm Vajtswv no. Thaum yus hu qhuav mas koj lub plawv yeej dlha pig pig poog poog ho zoo li koj ib ce tshee nyo mas koj lub suab hloov hlo. Peb cov nyob ntawm nuav mej puas tau ntsib tej lub sij hawm zoo li hov hab? Kuv hnov kawg mas tais ib yam li thaum yus mus hnub thiv yus pe hawm na, thaum ib pib hu nkauj qhuas Vajtswv thaum ntawd yus muab yus lub siab npuab rau Yexus tiag ces Yus cia los kua muag thiab yam yus hu na, yus qi muag ces cia pom Vajtswv cov tis dab tshab pauj. Ib yam li yus tsa ob txhais tes thiab mas lawv ib yam Vajtswv qhia kuv lub plawv tias cov uas nws tsa ob txhais tes hu nkauj qhuas Vajtswv mas nws sab tis mas yog muaj zog hais no na. Mas tsis yog suab paj nruag lawm yom? Yog thaum peb paub li no na no mas peb txhob ntshaw ntshaw cov laj phooj luj luj hu nkauj npig npig npoog npoog na. Vajtswv yuav peb lub sab. Qhov kuv has tau li no rau mej mas kuv hu nkauj nyob rau tom lub tuam tsev yuav laug txhua zag. Thaum lub suab nkauj tawm tuaj mas nws nrov tau zoo zoo hab nws hu tau zoo zoo moog tug quas yeeg. Kuv ntseeg has tas lub suab hov tshwm sau Vaajtswv lub teb chaws. Vim cov tuab neeg nrug koj nyob hov puab yeej nov koj lub suab hloov hlo tsis yog koj lawm. Mas kuv noog mas zoo li lub tsev hov mas hu nkauj puv nkaus mas nrov nrov heev li kuv tas ua cas ho txawv ua luaj. Yus hu nkauj mas zoo li kws yus ib ce tshee nyo mas yus lub plawv pig poog pig poog pig poog no na. Mas yog peb qhuas Vaajtswv tag tag, Vaajtswv yog ntsuj plig tes peb tub qhuas lug ntawm txuj kev dlawb huv txhais peb qhuas Vaajtswv tag tag. Es peb txhob ntshaw ntshaw tej suab paj nruag es yuav nws zoo li no kuv pum. Mas cov pawg ntseeg kws pe hawm Vaajtswv dlha dlha paj pawg na yom, sov qhov puab dlha yog puab dlha puab pob los yog Vaajtswv lub hwj chim ua rau puab dlha, kuv saib muaj coob tug yog puab dlha puab xwb na. Yog thaum Vaajtswv coj koj dlha mas mej tsis dlha ib yaam li os, nyag txawv nyag yog. Tab sis ua cas thaum cov suab paj nruag ntsag puab tsis dlha lawm na? Hov tes yog peb dlha nrug cov suab paj nruag xwb, tsis yog peb qhuas Vaajtswv tag tag. Thaum peb qhuas Vaajtswv tag tag mas koj tuab neeg los koj hu nkauj mas nws yeej ntsuj plig yog tag tag mas txhais yog qhuas Vaajtswv hab. Vaajtswv lub hwj chim txhais nyob hauv peb. Kuv mas kuv xaav kom puab muab thaum yus hu muaj ib tug muab kaw ca yom, es kom suav dlawg paub. Tab sis mas tsis muaj leej twg kaw. Mej mus noog kuv hu txuj nkauj kws xyoo tshab mas txuj nkauj hu tau zoo heev mas kuv ib ce tshee nyo kuv tas ua cas zag no kuv lub plawv yuav dlha pig pig poog poog, zoo li kuv tshee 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 tshee. Mas peb hu nkauj qhuas Vaajtswv peb yuav tsum qhuas li hov na. Es kuv has rau peb cov kws tsis muaj tej suab paj nruag npig npig npoog npoog peb txhob ntshaw. Cov npig npig npoog npoog hov coj tuab neeg mus tsis txug Vaajtswv na. Vim puab ua caum cov nyuag suab paj nruag hov, puab khua sab zim caum cov suab paj nruag hov xwb. Es qha li hov rau peb yom. Ces yog thaum kws peb ruaj sab hab ntseeg rau nws ces nws lub hwj chim yuav nyob rau hauv peb yuav ua tau ntau yaam. Tug kws ntseeg tag tag nws yeej pum nws yeej paub. Tab sis cov laam tuaj rau lub tuam tsev cov hov tsis paub plaub ua tsi li, nws tsis paub nws tsis pum ua tsi na. Qha li hov rau peb. Mas yog li ntawd nws has tas kuas peb tsis txhob saib los peb tsis txhob xaav has tas ib tug tseem ceeb dlua ib tug, ib tug tsis tseem ceeb pes tsawg. Vim has tas ib tug muaj ib tug pluag, ib tug ntse ib tug ruag, ib tug laug ib tug hluas. Ces peb yuav saib tug hluas tug ntse, tug nplua nuj tseem ceeb dlua tug txom nyem tug laug tug pluag. Peb yuav ua li hov rau tuab neeg no. Yog li yog ib tug tuab neeg kws nws tuaj rau huv peb lub tuam tsev na, taab tom pe hawm Vaajtswv, muaj ib tug mas kuv tsis paub has tas mej xaav li cas, tab sis thaum yug pum tej tug tuaj mas, plaub hau lab plaub hau ntsuab plaub hau dlaaj, no pug laug los yeej tseem ua na ntxhee txag. Nws lub ntsej muag mas nws cov plaub muag nws muab kem dlub ncab, nws dlaim tawv ncauj nws muab kem lab ploog, nws lub ntsej muag mas nws pleev tshuaj kom tshab tshab li. Ho caij dlaab los coj nyaj coj kub, ntiv teg coj nplhaib, khau lauj sab, cev khaub dluag mas ntxhee yeeg sau lub xub pwg ti nkaus ko taw, tab sis lub hauv sab no mas nws tsis muaj khaub dluag thaiv na. Nws tuaj li ntawd, yog tas muaj ib tug tuaj huv lub tuam tsev li ntawd, kuv has kuv tus kheej yog kuv pum na, kuv paub tas tus no tsis yog tuaj pe hawm Vaajtswv, tsis yog tuaj nrhav Vaajtswv yom. Ntshe dlaab ntxwg nyoog coj nws tuaj es muab nws tus kheej qha rau saum dlawg xwb na. Ho muaj ib tug nws tuaj mas nws tsis hnav khaub khaub hlab hab, nws tsis ua li cas tab sis mas nws hnav tham ma das lawm xwb. Cov ntawd nws twb npaj nws lub sab lub plawv txhij tom tsev nws mam tuaj, mas nws yuav tuaj nrhav Vaajtswv tag tag. Ho tus nam kws zoo zoo li kuv has hov mas nws tsis npaj nws lub sab lub plawv tuaj pe hawm Vaajtswv, tuaj nrhav Vaajtswv, tab sis nws npaj nws txuj kev zoo nkauj tuaj rau saum dlawg pum xwb yog. Tab sis ntawm tuab neeg nplaj teb lub qhov muag mas pheej saib tug muaj, tug hluas, tug ntse. Qhov kuv has no na yom, yog suav dlawg muaj ib lub rooj sab laj rooj sib tham na, muaj tej tug tau doctor degree tuaj, muaj tej tug tham ma das mas suav dlawg saib tug kws doctor degree, peb saib nws dlaim degree hov mas nws muaj hwj chim mas nws yog tus luj tus zoo tshaj txhua tug. Peb yog tuab neeg yeej muaj cov li nuav, tab sis yog thaum nyob lub tuam tsev peb pum tug muaj tug pluag, tug laug tug hluas, tug ntse tug ruag, peb xob xaiv chaw rau puab nyob yom. Txawm tug twg los peb pum, kuv has no yog tug qhua na, tuaj mas peb coj mus nyob rau tom hauv ntej ib yam nkaus yog, txhais tsis yog peb xaiv li kws Vaajtswv txuj lug has nuav. Yog peb ua cov dlej num zoo li nuav, peb saib peb fwm tug muaj tug pluag tug ntse xwb no ces peb tub poob kev txhum lawm no na. Dlaab tub ua rau peb poob kev txhum, peb tub ua txhum lawm. Vim ntawm Vaajtswv mas tug nplua nuj nyob lub nplaj teb nuav saum Vaajtswv tsis yog tug nplua nuj. Tug txom nyem nyob lub nplaj teb nuav nws muab nws tus kheej tag nrho rau Vaajtswv, tug hov nyob Vaajtswv lub teb chaws nws nplua nuj. Yog li Vaajtswv txuj lug nuav txhaj qha rau kuv rau koj kom peb tsis txhob xaiv tuab neeg li hov. Yog peb xaiv li hov ces peb tub ua txhum, peb tub poob kev txhum lawm. Yog li kuv cov kwv tij ntseeg, Vaajtswv has tas, Vaajtswv tau xaiv cov kws puab pluag nyob rua ntau yaam nyob rua lub nplaj teb hov ntawm nuav, kuas cov ntawd nplua nuj nyob rua txuj kev ntseeg. Txawm has tas saab cev nqaj dlaim tawv nws pluag pluag na, los Vaajtswv xaiv puab lug nplua nuj nyob rua txuj kev ntseeg. Yog thaum peb saib li nuav na yom, peb yuav xaav tau txuj kev nplua nuj kws nyob lub nplaj teb nuav nyob ib vuag xwb dlua los, los peb yuav xaav kuas tau txuj kev nplua nuj yog txuj kev ntseeg nyob ib txhis mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Vim txhua yaam nplua nuj nyob lub nplaj teb nyob ib vuag xwb dlua yuav nrug lub nplaj teb ndlwg, thaum yus tuag ces yus nqaa tsis tau moog. Hab tug tuab neeg kws nplua nuj nyob lub nplaj teb nuav na nws puas nrhav Vaajtswv lawm? Nws puas nrhav Vaajtswv? Ntau tug nplua nuj nyob lub nplaj teb no nws tas nws nrhav Vaajtswv no tab sis nws nrhav ntawm nws dlaim kws ncauj, nrhav ntawm tug nplaig xwb. Vim nws txuj kev nplua nuj tub lug thaiv taag lawm, pub nkaus nws nruab sab nruab plawv lawm, nws yuav tsis nrhav Vaajtswv tag tag. Tsis has kuv, tsis has mej, tsis has lwm tug. Muaj ib co mas khaav khaav txuj kev muaj nyaj yom, peb xaav li cas? Yog ib tug ntseeg es yus khaav yus tej nyaj txag xwb, yus khaav yus tej hauj lwm kws yus ua rua coob leej ntau tug xwb puas muaj nqe? Yus qhov nqe zus yus tub tau taag hov lawm. Tab sis muaj ib co mas luas txuj hwj chim, tej zag luas yeej tsis muaj hab yom, mas puab tsis muaj txuj kev khaav mas puab nyob twj ywm. Txawm puab ua ntau ua tsawg los puab yeej tsis has has tas kuv tau ua qhov nuav qhov nuav rua tug nuav tug tod tug peg tug nraag, puab tsis has na. Puab rua thaam pem miv miv txug xwb, ua kuas txhawb lwm tug kub sab ua xwb no na yom. Vaajtswv xaiv cov tuab neeg kws txom nyem pluag nyob lub nplaj teb nuav, vim cov ntawd nws tsis muaj qhov khuam sab khuam plawv, tsis muaj qhov kws nws ca sab rua nyob lub nplaj teb nuav, es nws txhaj le nrhav Vaajtswv kawg sab kawg plawv, es Vaajtswv foom koob moov rua nws, nws txuj kev ntseeg txhaj le nplua nuj. Mas coob tug pluag yeej tsis ntseeg Vaajtswv tag tag, tab sis coob tug nplua nuj yeej tsis ntseeg Vaajtswv tag tag, tab sis qee leej qee tug pluag pluag mas puab txuj kev ntseeg puv puv le, vim puab txuj kev ca sab yog nyob ntawm Vaajtswv, tsis yog nyob rau lub nplaj teb nuav. Yog le Lub ntuj ceeb tsheej, lub teb chaws kws dlawb huv yog lub ntuj ceeb tsheej, yog cov hov teej tug no. Vaajtswv lub teb chaws yog ntuj ceeb tsheej kws dlawb huv, yog cov tuab neeg pluag es Vaajtswv xaiv puab lug es puab nplua nuj rua txuj kev ntseeg, mas ntuj ceeb tsheej Vaajtswv lub teb chaws dlawb huv txhais yog cov hov tug. Vaajtswv lub teb chaws dlawb huv zoo tshaj plawg tsis yog npaaj rua cov tuab neeg nplua nuj kws txuj kev ntseeg pluag na. Qha le hov rua kom peb paub yog. Yog le ntawd, yaam kws Vaajtswv cog lug tseg rua cov kws nwg hlub no. Vaajtswv cog lug tseg yog cog lug rua cov kws Vaajtswv hlub, yog cov kws Vaajtswv xaiv, Vaajtswv hu yog. Mas Vaajtswv tsis yog has tas hlub ib co tseg ib co. Vaajtswv hlub tuab neeg nplaj teb ib yaam nkaus. Koj los khwv tau noj, kuv los khwv tau noj. Koj tau Vaajtswv lub nub lub hli ua tug dluab tshav ntuj ua lwg lug rua koj tej qoob loo tub yaam nkaus. Tab sis tug yuav tau Vaajtswv lub teb chaws tag tag yog tug nplua nuj txuj kev ntseeg, hab tug ntawd yog tug kws txais tau Vaajtswv lug lug cog tseg, lug lug saam fwm tseg, yog tug Vaajtswv hlub mas txhaj tau Vaajtswv lub teb chaws lug ua nwg teej nwg tug, vim nwg ntseeg hab noog lug, nwg ntseeg hab ua, ces nwg yuav tau Vaajtswv teb chaws lug ua nwg teej hab nwg tug. Mas yog thaum peb paub le nuav yom, mas nwg tas kom peb saib taus tug muaj tug pluag tub yaam nkaus. Tug pluag mas yog has tas luag txhob txwm tsim teeb meem rau nws kom nws poob nyaj. Luag twv yuav coj nws mus ntsib num ntsib tswv, luag twv yuav coj nws mus rau tsev txav txim tsev hav plaub. Nws tub tsis txhum, nws tsis tau ua phem los nws has tas, o, yug txom txom nyem li ces kav lam los mas xum them me ntsis, yug tsis muaj nyaj mus hab yug ruag ruag yug has tsis tau. Mas cov pluag puab coj le nuav, peb yuav tsum saib taug cov pluag. Cov pluag tsis yog cov yuav coj, peb yuav tsum saib taug tug pluag. Tug pluag tsis yog yug tug yuav coj yug mus rau num tswv na. Cov muaj kws peb fwm puab, peb muab puab nyob lub rooj sab nyob hauv ntej cov ntawd lauj, yog cov yuav coj peb mus rau tsev txav txim, coj peb mus rau tsev hav plaub, coj peb mus rau tej num tej tswv ua teeb meem rau peb. Es kom yog thaum peb paub le nuav lawm, kom peb yuav tsum hlub hab saib taug cov pluag no na, cov ntawd yog cov yuav tsis ua phem rau peb hab cov muaj ntawd yog cov has lug phem, cov has lug tawm tsaam, has lug tsis zoo rau peb tug cawm seej. Mas tsis ntev dlhau lug tau hli puav nuav hab os, tsis yog ob peb nub na, yog hli puav na. Muaj ib tug nam tsev nyob teb chaws Los Tsuas yog, nws mob mob nws mus khu ces puab ca le thuam cov ntseeg thuam Vaajtswv, tes nws ca le nrug puab thuam tub yaam nkaus hab. Yog ua caag nws ua le hov? Es nws tub has tas nws yog ib tug ntseeg, tab sis nws mus koom nrug tug tsis ntseeg tawm tsaam Vaajtswv na, thuam Vaajtswv hab thuam Vaajtswv cov miv nyuas. Yog le ntawd tug nam tsev ntawd, kuv kuj tu sab, kuv kuj chim rau nws hab. Nws tsuas tau lub npe ntseeg xwb, nws tej mob tej nkeeg tsis zoo, vim nws tsis ca sab, nws txuj kev ntseeg tsis nyob rau hauv Vaajtswv, nws coj tug cwj pwm le hov. Yog leej twg hlub nws, leej twg paab nws ces nws tuaj hlo tug hov tog. Hos yog nws thov koj es koj tseem muab tso kev thov Vaajtswv, koj tseem saib nws txuj kev ntseeg zoo li cas ces nws chim hlo rau yug. Ces kuv txhad le muab nws rhu tawm, kuv tsis coj nws tuaj ntxiv lawm, kuv tsis coj nws tuaj koom tuaj kawm nrug peb, vim nws kawm nws tsis hloov na yom, nws tseem tawm tsaam Vaajtswv, tawm tsaam Vaajtswv cov miv nyuas. Es peb txhob ua tug le ntawd. Yog peb ua tug le ntawd, peb tsis yog tug Vaajtswv xaiv, tsis yog tug Vaajtswv hlub, peb yuav tsis tau Vaajtswv lub lug cog tseg, peb yuav tsis tau Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej lug ua peb teej peb tug na. Qha rau peb cov ntseeg txhua leej txhua tug kom peb yuav tsum ceev faaj hab. Mas nws hab Vaajtswv tug cawm seej yog tug kws hu koj lug. Yog Vaajtswv tsis hu peb ces peb yeej tsis lug le tas. Peb yeej tsis muaj qhov nyam, peb peb yeej tsis muaj qhov ntshaw, ces peb yeej tsis lug. Coob leej ntau tug tog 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 thaum kws nws muaj mob nws kaub huam taag, es tsis muaj nyaj moog ua neeb ua yaig, tsis muaj nyaj khu lawm, es nws mam li nkag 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 lug cuag Vaajtswv yom. Peb muaj coob leej ntau tug Vaajtswv hu mas lug li hov na. Cov ntawd yog tas nws tsis muaj mob nws yeej tsis lug nrhav Vaajtswv. Yog nws tsis raug dlaab khob nws pob kub nws yeej tsis lug nrhav Vaajtswv. Yog nws tsis pluag es kwv tij tsis muab nws xyeeb tseg nws yeej tsis lug nrhav Vaajtswv. Tab sis qee leej qee tug kws nws lug cuag Vaajtswv mas yog Vaajtswv muab dlej num rua nws, Vaajtswv hu nws, nws txhaj le lug cuag Vaajtswv os. Mas yog le ntawd, koj ua zoo hab tav thaum kws koj fwm hab saib taug txuj lug dlawb huv kws tau sau has tas, koj yuav tsum hlub koj tej kwv tij zej zog ib yaam koj hlub koj tus kheej. Tab sis yog koj saib ib tug tseem ceeb dlua ib tug, ces koj taab tom ua txhum hab txuj cai has tas koj tub nyob rua huv kev txaug hab kev txhum lawm yog. Peb yuav xaav nyob peb teb chaws nuav na mas nws zoo le nuav. Koj yeej tsis paub le, luas zoo le koj, koj zoo le luas. Huv pawg ntseeg los tuab yaam, tej txheeb ze los tuab yaam, tej nyab nyob nyab le. Qee zag yug muab tau txuj kev hlub miv miv rua qee leej qee tug, mas zoo le tej tug kws tub tsis txom nyem na, nws tseem ntshaw txuj kev hlub kws koj cev rua lwm tug hab na. Yog caag kuv has le hov, nam los ua num tau nyaj ntau, txiv los ua num tau nyaj ntau, es tej nyuag miv npaum yog koj ntshaw ces koj tsis mus yuav tom kab tom khw na, es koj pum luas hlub tug puj ntsoj puj ntsuag tug txom nyem, zoo le yug tseem muaj ntsis muaj qhov khib hab na yom. Qhov hov puas yog Vaajtswv tug me nyuam? Tsis yog na. Yog le ntawd Vaajtswv txuj lug has le nuav peb txhob xaav has tas yog cov nyob ntawm koj tog tsev xwb, nws tsis yog. Cov nyob ntawm koj tog tsev, tug kws koj ntsib, tug kws koj paub, koj pawg ntseeg, has tas kom peb hlub puab ib yaam le peb hlub peb lub cev. Nws tsis yog has txug hlub nyaj hlub txaj, hlub kev noj kev haus, kev noj kev hnav xwb, tsis yog. Peb yuav tsum saib puab tseem ceeb ib yaam le peb hab, peb yuav tsum saib taug puab hab na yom. Fwm puab hab. Koj tus kheej koj fwm koj saib taug koj le caag, koj yuav tsum fwm hab saib taug puab hab, vim puab puav leej yog Vaajtswv cov miv nyuas kws Vaajtswv hu lug ib yaam le hu koj. Thaum koj muab dab tsi, koj muab kuas sib txig sib luag, es txhob muab rua tug kws nplua nuj ntau dlua, muab rua tug txom nyem tsawg tsawg xwb, ua le hov tsis yog. Qhov kws kom peb hlub peb tej kwv tij zej zog ib yaam le peb hlub peb tus kheej, peb saib puab zoo ib yaam le peb, peb hlub puab ib yaam le kws peb hlub cov txheeb cov ze ntawm peb, cov kws peb paub, cov kws peb pum hab. Es peb tsis txhob saib ib tug tseem ceeb muaj nuj nqes dlua ib tug. Peb ua le ntawd ces peb taab tom ua txhum, tes Vaajtswv has tas peb poob kev txhum lawm, vim peb xaiv ntsej xaiv muag. Yog Tswv Yexus yuav xaiv le hov na, peb cov nuav tsis muaj tug dlim le na, tsis muaj le. Yog has tas peb, Tswv Yexus ua le peb ua ces Tswv Yexus ncaj nraim lug rua tsoov tuab neeg Yixalayees xwb, lug tuag theej puab tes lug tuag rua huv lub nroog Yeluxalees, puab muab nwg ntsa rua huv plawv nroog Yeluxalees ntag. Yog Tswv Yexus coj le peb na, tab sis Tswv Yexus tsis coj le hov yog. Tswv Yexus lug tshwm rua huv puab raws le kws Vaajtswv lug lug cog tseg, tab sis puab coj nwg moog tua sab ntug nroog rau sau roob Kholakhotas. Txhais tau has tas Tswv Yexus txuj kev cawm dlim tsis yog lug rua Vaajtswv tsaav tuab neeg xwb, lug rua tuab neeg thoob nplaj teb nuav es moog nyob rua tom ntug zog yog. Peb ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv txuj kev hlub hab Vaajtswv txuj lug nub nuav, es thov Vaajtswv foom koob moov rua txhua tug kws nov yuav hloov nwg lub hlwb txuj kev xaav, yuav hloov nwg txuj kev ntseeg moog lawv le kws Vaajtswv tug Ntsuj Plig coj. Es nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg, cov nyob saum huab cua peb maam sib ntsib pig kig.